إن الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nou kontign avek explikasion hadith konsernan kouma nou pou reform nou leker. Alor, parmi bann hadith, 11em hadith, hadith raporte par Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو يقول. Li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann sa dua la. Li ti ena labitid demann sa dua la. رب أعني ولا تعن علي. O mo Rab, ed mwa e pa ed lezot kont mwa. وانصرني ولا تنصر علي. Donn mwa laviktwar, siport mwa, e pa donn lezot laviktwar lor mwa. Setadir pa fer bann lezot gagn ledesi lor mwa. وامكر لي ولا تمكر علي. Gid mwa afin ki mo repous atak de mo bann lennmi de mwa, e pa gid mo lennmi pou ki bann la repous mwa mo latak. واهدني ويسر الهدى لي. Gid mwa e fasilit lagidans pou mwa. وانصرني على من بغى علي. Donn mwa laviktwar lor selwi ki finn oprim mwa. رب اجعلني لك شكارا. O mo Rab, fer mwa ena boukou rekonesans anver twa. لك ذكارا. Fer mwa vinn parmi bann, oubien fer mwa fer to zik an kantite boukou. لك رهابا. Fer mwa ena boukou lakrint pou twa. لك مطواعا, e fer mwa et obeisan anver twa. لك مخبتا, fer mwa soumet a twa. إليك أواها منيبا, e fer mwa imilie mwa devan twa, e fer mwa et enn ki retourn ver twa. رب تقبل توبتي. O mo Rab, aksepte mo tawba. واغسل حوبتي, e lav mo bann pese. وأجب دعوتي, reponn mo dua. وثبت حجتي, e fer mo bann argiman vinn ferm. وسدد لساني, oriant mo lalang ver lebien. واهد قلبي, e gid mo leker. واسلل سخيمة صدري, anlev laenn de mo lapwatrinn. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa dua la, e parmi bann dua ki li finn demande ladan, se li demann Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "واهد قلبي." O Allah, gid mo leker. E Sheikh finn amenn sa hadith la, dan sa explikasion la, se parmi bann hadith ki koz konsernan leker, akoz sa parti la, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe demann Allah, "واهد قلبي", gid mo leker. Alor, lagidans de nou leker, Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou leker, kone, bann ser ki ena iman, se enn gras divinn e enn kado depi Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li gid selwi ki li oule, kom enn gras e enn faver de so par. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Surah Hujurat, ekout sa ayat Koran la bien, li dir, "ولكن الله تعالى", li finn fer iman vinn ser a zot. Setadir, li finn fer zot kontan iman. Kisannla ki finn fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer nou kontan iman. "لكم الكفر والفسوق والعصيان." E li finn fer zot deteste kufr. Se li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn fer zot deteste kufr, fisq, bann pese, bann dezobeisans, والعصيان, se bann dezobeisans. E fisq, setadir limoralite. Answit, Allah dir, "أولئك هم الراشدون." Se sa bann la mem, le bien gide lor ladrwatir. Answit, ekout ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "فضلا من الله ونعمة." Kom enn faver depi Allah e enn gras. "والله عليم حكيم", e Allah, li selwi ki ena lakonesans e li selwi ki ena lasazes. Setadir, par so konesans e so sazes, li gid selwi ki li anvi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou, bann ser ki ena iman, e nou bizin, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فضلا من الله ونعمة." Kom enn faver e enn gras depi Allah subhanahu wa ta'ala, sa gidans la. Alor, enn mizilman, se li bizin resanti ki lagidans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid nou ver sa Lislam. Sirtou Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ayat Koran la. E sa li inportan pou ki nou konpran sa, bann ser ki dan iman. Li'nn koz de kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kontan iman, e li'nn anbelir sa iman la dan nou leker, e li'nn met degou dan sa leker la pou koufr, pou fousouk e pou isyan. Setadir pou koufr e tou bann dezobeisans ki ena. Selwi ki li trouv so leker koumsa, ki alhamdulillah, li pe kontan Lislam, li pe kontan bann bon aksion, e ansam avek sa, li ena degou pou koufr, li ena degou pou dezobeisans, parski nou kone, parmi bann mizilman, ena, li mizilman, wi, me selman li pena degou pou koufr. Li pena degou pou bann pese. Okontrer, li apresie bann pese. Alor, sa mo trouv sertin mizilman zordi zour, Allah protez nou, a lokazion de bann fet de bann koufar, li pe felisit zot a sa lokazion. Kot so degou pou koufr? Enn fet kot ena koufr, ena shirk, li pe felisit bann dimoun pou sa. Setadir li pa'nn gagn sa parti la. Pena degou dan so leker pou dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa, mo trouv sertin mizilman, nou pa dir li pa mizilman, li ankor mizilman, me selman li kontan bann dezobeisans, li partisip dan bann dezobeisans, li al dan bann plas kot ena lamizik, kot ena lindesans, kot ena mixite. Pou li, pa enn problem sa, li pa santi li agase par sa, okontrer, li apresie sa, li kontan sa. Setadir li pa'nn gagn sa deziem parti la. E mem kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, li fer zot kontan iman e li anbelir sa dan zot leker. Iman, se sa Lislam la o konple. Ou trouv ena sertin dimoun, akida la mem li malad avek sa. Kan ou koz konsernan akida, li gagn agase, li pa kontan. Eski Allah inn anbelir sa dan so leker? Kan ou koz konsernan sunna, li agase avek sa. Eski Allah inn anbelir sa dan so leker? Me kan, kouma nou dir, bann ser ki dan iman, kan nou trouv nou par lord Allah, nou verse ver tawhid, nou kontan tawhid. Nou kontan kan koz konsernan tawhid e nou kontan kan pe averti kont shirk, nou ena degou pou shirk. Nou kontan sunna e nou ena degou pou bid'a. Nou kontan bann bon aksion, nou ena degou pou bann pese. Nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah subhanahu wa ta'ala linn gid nou leker. Allah subhanahu wa ta'ala finn gid nou, finn gid nou leker, e apre ki nou'nn realiz ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn gid nou leker, alor pena dout, nou ena bann devwar dan sa sitiasion la. Setadir apre ki nou'nn realize, e ki nou bizin realize ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid nou leker, e nou, enn, ki nou kontan lebien, e nou ena degou pou lemal, ki nou devwar anver sa faver ki nou pe zwir de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, premie parmi sa bann devwar la, se nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala e nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala pou sa faver ki li finn fer lor nou la. E nou realize, si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou gid nou, pena personn ki ti pou kapav gid nou. Kouma Allah azza wa jalla li dir konsernan bann abitan Jannat, "وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا." Bann la dir, tou louanz pou Allah, selwi ki'nn gid nou ver sa. "وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله." Nou pa ti pou lor lagidans si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou gid nou. Alor, realiz sa, bann ser ki ena. Se pa par nou prop zefor ki azordi nou konn Lislam, nou pe pratik Lislam. Me se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala ki nou bizin kontigne remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki li finn fer lor nou. E selwi ki li rekonesan anver Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ogmant so bann faver lor li. E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zour lager de Al-Ahzab, kan li ti pe sarye later ansam avek so bann sahaba, li ti dir enn parol. Li dir, "والله لولا الله ما اهتدينا." Li dir, "Serman lor Allah, si pa ti ena Allah, setadir si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou gid nou, nou pa ti pou lor lagidans. ولا صمنا, nou pa ti pou gard okenn roza. ولا صلينا, nou pa ti pou fer okenn namaz." Alor sa se premie kiksoz inportan, se nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki'nn gid nou ver sa Lislam. Deziem kiksoz inportan, bann ser ki dan iman, se nou demann Allah subhanahu wa ta'ala lafermte lor la. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala lafermte lor la. O Allah, fer mwa tini ferm lor sa faver ki to finn fer lor mwa la, to finn fer mwa kontan Lislam e mo ena degou Pou koufr, mo ena degou pou shirk. To'nn fer mwa kontan sunna, mo ena degou pou bida. To'nn fer mwa kontan bon aksion, e mo ena degou, to'nn fer mwa ena degou pou bann move aksion. Parski nou kone kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone nou leker, li ant de ledwa Allah subhanahu wa ta'ala, li vir li ninport kan li anvi. E konbien dimoun finn ena koumsa? Enn moman dan so lavi, li'nn kontan tawhid e li finn ena degou pou shirk. Ariv enn sertin letan, li sanz trazektwar. Li koumans apresie shirk, li koumans ena degou pou tawhid, oubien pou bann ki pe propaz tawhid. Konbien dimoun ena koumsa, enn moman, li'nn kontan sunna, li'nn pratik sunna, li ti ena degou pou bida. Ariv enn moman, li sanz trazektwar, li lekontrer, li an ger avek sunna, li apresie bida, Allah protez. Koumsa mem bann bon aksion. Konbien ena koumsa? Konbien, nou dir, par exanp, si nou pran lexanp pou bann ser, konbien madam ti ena ki ti pe abiye bien? Ariv enn sertin moman, zot koumans ena bann neglizans. Sertin lindesans koumans rant dan zot labiman. Zot koumans apresie lindesans, zot koumans inflianse par bann lezot. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer zot tini ferm lor sa degou ki zot ti ena pou lindesans la. Finalman, ena sertin avek so jilbab mem li indesan. Alor, pran kont bann ser ki deryer mwa. Se enn faver sa, kan nou realiz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kontan bann bon aksion e li finn met degou dan nou leker pou bann move aksion, demann Allah subhanahu wa ta'ala lafermte, lafermte lor la. E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki raporte par Rufa'a Az-Zurqi, li dir, لما كان يوم أحد, zour Uhud, وانكفأ المشركون قال, e bann mushrik finn ale, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek so bann sahaba, استووا, dres zot drwat, afin ki mo fer eloz mo Rab. فصاروا خلفه صفوفا فقال, alor bann la, zot finn debout an ranze par deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, اللهم لك الحمد كله. O Allah, tou louanz li apartenir a twa tousel. اللهم لا قابض لما بسطت. O Allah, pena personn ki kapav retenir seki twa to done. ولا باسط لما قبضت. E pena personn ki kapav donn seki twa to'nn retenir. ولا هادي لما أضللت. Pena personn ki kapav gid selwi ki twa to'nn egar li. ولا مضل لمن هديت. Pena personn ki kapav egar selwi ki twa to'nn gid li. ولا معطي لما منعت. Pena personn ki kapav donn seki twa to'nn anpese. ولا مانع لما أعطيت. E pena personn ki kapav anpes seki twa to'nn done. ولا مقرب لما باعدت. Pena personn ki pou kapav rapros seki twa to'nn elwagn zot. ولا مباعد لما قربت. E pena personn ki pou kapav elwagn selwi ki twa to'nn raprose. اللهم ابسط علينا من بركاتك. O Allah, vers lor nou depi to barakat, depi to benediksion. ورحمتك, to pitie. وفضلك, to faver. ورزقك, e to provizion. Ziska ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demann sa dwa la. اللهم حبب إلينا الإيمان. O Allah, fer nou kontan iman. وزينه في قلوبنا. Anbelir sa iman la dan nou leker. وكره إلينا الكفر. O Allah, met degou dan nou leker pou koufr, والفسوق, pou limoralite, والعصيان, e bann dezobeisans. واجعلنا من الراشدين, fer nou vinn parmi bann ki bien gide, parmi bann ki lor ladrwatir. اللهم توفنا مسلمين. O Allah, fer nou mor kom bann mizilman. وأحينا مسلمين, fer nou viv kouma bann mizilman. وألحقنا بالصالحين, e fer nou zwenn avek bann dimoun, bann bon dimoun, se dapre nou lamor, غير خزايا ولا مفتونين, san okenn dezoner, e san ki nou pas par bann fitna. Alor, parmi bann dwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demande, ki nou bizin demande bann ser ki dan iman, pou ki nou tini ferm lor la, nou dir, O Allah, fer nou kontan iman, e anbelir sa iman la dan nou leker, e fer nou ena degou pou koufr, pou limoralite e pou bann pese. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann dwa ki li'nn demande an kantite, يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. O selwi ki detourn bann leker, fer mo leker tini ferm lor to din. E koumsa mem, Ali radiyallahu anhu ti demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ansegn li enn dwa ki li demann Allah subhanahu wa ta'ala par sa. Leprofet inn dir li, demann, اللهم اهدني وسددني. O Allah, gid mwa e fer mwa tini ferm. Alor sa se deziem. Trwaziem devwar anver sa faver ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer lor nou la, ki li finn gid nou leker, se nou resanti, bann ser ki dan iman, ki nou feb e ki nou an bezwin Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah subhanahu wa ta'ala pa ed nou, nou pa pou tini fer. Savedir montre ki nou bann pov anver Allah subhanahu wa ta'ala, sipliye Allah. E kouma nou donn lexanp, kouma bann dimoun, avek letan zot sanze, zot perdi lafermte, zot pa lor ladrwatir. Alor vreman nou bizin per. Alor resanti ki nou bann feb, ki nou an bezwin d'Allah subhanahu wa ta'ala. E Sheikh finn amenn parol d'enn tabi'i, enn gran parol de tabi'i Mutarrif ibn Abdillah ibn Shikhir, li dir, "لو أخرج قلبي فجعل في يدي هذه اليسار." Li dir, si tir mo leker e met sa dan mo lame gos, "وجيء بالخير كله وجعل في يدي اليمين." E si amenn tou bann dibien e met sa dan mo lame drwat, "لم أستطع أن أجعل شيئا من الخير في قلبي." Mo pa pou kapav pran nanye depi sa dibien ki dan mo lame drwat la, met sa dan mo leker ki trouv dan mo lame gos la. "إلا أن يكون الله هو الذي يضعه سبحانه." Exsepte si Allah subhanahu wa ta'ala, li, li met seki li, li anvi. Savedir, fode Allah oule sa. Kiksoz la, li kapav pre, li kapav devan nou. Aksion la, li kapav la. Nou kone li enn bon aksion. Lot la, nou kone enn pese. Me si Allah subhanahu wa ta'ala, li pa gid nou, li pa ed nou pou ki nou fer li, nou pa pou fer li. Alor sa, vreman, nou bizin demann dwa. Nou bizin kontigne demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala e nou montre ki nou bann feb, ki si Allah subhanahu wa ta'ala pa ed nou, nou pou fel, nou pou glise, nou pou tonbe, e nou pa pou resi tini fer. E sa, dan lamem katriem, Sheikh dir sa inportan, se sa anpes nou pou ki nou emerveye par noumem. Kan nou realiz, enn bann ser ki dan iman, vreman, li koumsa e ki nou bizin realiz sa pou ki nou pa tom dan fakhar, nou pa tap lestoma. Parmi tou sa bann dimoun, parmi tou sa bann dimoun ki ena, konbien kafir ena? Mazorite abitan later kafir. Allah subhanahu wa ta'ala inn gid nou. Allah subhanahu wa ta'ala inn gid nou. E parmi tou sa bann mizilman la, kouma nou kone bann ki lor ladrwatir, zot bien tigit. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou pou li gid nou ver as-salafiyya. Eski nou fer fakhar? Eski par nou sa, oubien se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala? Resanti, pa dir non, mo zefor sa, mo'nn aprann, mo'nn kone, mwa ki fer zefor. Si Allah subhanahu wa ta'ala pa gid nou, alor kone ki nou pa pou vinn lor la, nou pa pou lor lagidans, e kouma nou dir sa, li pou ed nou, pou ki nou pa tom dan sa pese, apel sa enn pese sa, enn dimoun li emerveye par limem. Li koumans tap lestoma, mwa, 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 si Allah subhanahu wa ta'ala, wi, nou fer zefor. Me selman dan nou zefor ki nou fer, si Allah pa ed nou ladan, nou pa pou reisi. Konpran sa. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما بكم من نعمة فمن الله." Pena okenn faver ki zot zwir exsepte ki li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E sa se pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer lor nou. Li pe fer lor nou, e kiksoz ki pou anpes nou tom dan sa pese la, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsider sa kom enn kiksoz ki pou detrir enn dimoun, kan enn dimoun koumans emerveye par limem, se nou mazine, se Allah subhanahu wa ta'ala, li ki pe ed nou ladan, li ki pe fer sa kom enn faver, ki pe fer sa kom enn faver lor nou. Parmi nou bann devwar ankor, bann ser ki dan iman, se dernie Sheikh li dir, li fer zefor pou ki li gagn sa gidans la. Setadir nou kontigne fer bann zefor, nou pa res lebra krwaze, e nou kontigne fer bann zefor, parski Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا." Allah subhanahu wa ta'ala li dir, bann ki zot fer zefor akoz nou, nou pou gid bann la ver nou sime. Nou pou gid bann la ver nou sime. E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "احرص على ما ينفعك واستعن بالله." Li dir, fer zefor, ena ladevosion pou ki to fer seki pou profit twa e sers ed avek Allah subhanahu. E nou ena zefor pou fer bann seki la. Pa res lebra krwaze. Sirtou apre ki nou gagn sa gidans la, pa fer neglizans. E enn parmi bann pli gran neglizans ki nou kapav fer, e se sa mem vinn koz de tou bann neglizans ki ena par deryer sa, se nou kit sime de lakonesans. Nou kit sime de lakonesans. Bann ser ki dan iman, sakenn parmi nou realize ki, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ki kiksoz ki ed nou pou ki nou konpran nou din, pou ki nou kapav fer sa diferans la, pou ki nou kapav pratik nou Lislam, eski se pa lakonesans? Fode nou'nn aprann, nou pa'nn tom depi lor lesiel, li'nn vini enn sel kout sa. Nou'nn aprann, nou'nn gagn bann konsey, nou'nn ekoute, nou'nn aprann, nou'nn vinn leson, nou'nn ekout bann kozri, nou'nn lir bann liv. Azordi, nou'nn konpran, nou'nn kapav fer diferans ant tawhid, shirk, sunna, bida, bann bon aksion, bann move aksion. Nou pe fer zefor pou pratike. Alor, tan ki nou pou kontigne gagn sa bann doz la, kouma nou dir, sa bann rapel la, sa pou ed nou pou ki nou tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. E kan, taler la nou donn lexanp, ena bann dimoun, enn serten letan, zot ferm dan din, Allah gid zot, Allah retourn zot, e Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tini ferm. E kan nou trouv zot koumans tonbe, rezon par deryer sa, se parski li'nn elwagne avek bann rapel, avek bann leson e avek bann konsey. Pena enn lot rezon. Pena enn dimoun, li kontigne vini, li kontigne aprann, li kontigne pran leson, li kontigne fer zefor, li kontigne pratike, apre enn sel kout ou trouv li'nn tonbe, non. Li'nn koumans ena neglizans li, li'nn elwagne. Li aret vinn leson, li aret vinn kozri. Li pa lir, li pa ekoute, ziska finalman, sa bann neglizans la koumans vinn aparan lor li. Li pa zis, kan li aret vinn pran leson, li aret koze, li pa aret la mem li. Ou koumans trouve ena neglizans dan so ibadat aster. Ena namaz, li pa resi fer dan ler, ena namaz, antan ki misie, li pa fer an jamaat. Tousala se konsekans la. Selwi ki gagn bann rapel, rapel ena lefe lor li. Me sa bann neglizans la, li koumans avek neglizans konsernan bann leson, konsernan bann rapel. Fer atansion. Ki nou per Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou dir, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou fer sa diferans la, inn gid nou, inn met lamour iman dan nou leker, inn met degou pou kouf, shirk, bid'a dan nou leker, ki nou prezerv sa. Ki nou prezerv sa, bann ser ki dan iman. E sa enn kiksoz bien, bien danzere sa. Parfwa, ou trouv sertin bann frer, sertin bann ser, e pli grav, kan dimoun elwagne, li donn limem rezon kan li elwagne. Non, be, pa kapav ekout li, li pena manier koze. Sa bann direksion sa ki dimoun pran. Li tro kriye, li par isi, li par la. Sa se so koumansman sa. Enn dimoun, li zistifie so labsans. Kouma dir, li ena rezon li. Enn dimoun, li kapav vinn dir enn parol, parfwa gete, a sak fwa nou dir sa, nou pa masoum nou. Nou insan nou. Nou fer erer nou. Me kan nou fer sertin bann erer, si li erer, parfwa konbien erer ki pe et konsidere kom erer, me anverite li pa erer. Nou dir, e nou aksepte ki nou fer erer, nou kapav fer erer. Me selman erer ki nou fer, eski donn bann lezot rezon? Bann lezot vinn, zot et konsidere kom bann ki lor drwatir, bann ki lor lagidans. Apre ki Allah inn donn nou lagidans, nou konn fer diferans, nou pa pe trouve ou pe pran enn move direksion, si ou pe trouv lezot, so dawa pli bon, e so dawa ki li pe pas bon par sa la, ki nou kone nou. Konbien dimoun, wi, li ena popilarite dan lamas, wi, me selman eski li pe koz seki li bizin koze? Eski si ou aprann avek li, ou pou fer diferans ant tawhid e shirk, ou pou fer diferans ant sunna e bid'a, ou pou fer diferans ant lagidans e legarman? Bann group ki dan legarman mem, li pa konn so nom mem. Li pa konn so nom, me li pa kapav prononse mem sa bann nom la. Ki diferans ou pou al fer ek sa kalite dimoun la? Alor, pran kont bann ser ki dan iman. Din sa, enn kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa, e ki nou bizin fer zefor pou ki nou prezerv sa. Si nou pa kontigne fer zefor, nou pou tonbe. Si nou pa kontigne aprann, pran leson, revize, fer noumem bann rapel, kone ki sa lot semin la pe ouver. E Shaitan, li pe atann nou, li. E tou mwayin li pou servi pou farous nou. Ou krwar Shaitan pe kontan li, kan nou asize sak merkredi, par exanp, sa bann ser ki pe vini la, Shaitan pe kontan li? li pa kontan li. Parfwa, e mem dan masjid, par exanp, parfwa ou trouv enn musalli, li pa'nn kontan sipa enn musalli inn dir li enn kiksoz, li kit masjid la mem, li ale. Me shaytan ti pe atann samem li. Enn tel, seki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer avek ou sa. Enn tel inn koz brit avek ou. Imam inn koz brit avek ou. Masjid pa pou li sa. Masjid pou Allah sa. Pa kan imam inn mal koz avek ou, ouswa imam inn koz enn langaz ki li pa bon, ki ou pa'nn apresie, finalman ou kit masjid la mem ou ale. Me kot ou pou gagn konesans? Kot ou pou gagn bann rapel ki finalman ou pou bizin tini ferm lor la? Alor, komie frer ena koumsa? Inn elwagne, inn elwagne, inn elwagne, sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon. E bann kiksoz ki li pe dir pa bon la, se pa lakonesans. Kapav ena sertenn bann erer, kouma nou pe dir. Nou, zame ki nou deklar ki nou bann sanpion, ki nou bann ki masoum. Me, kan ou trouv li, inn pran distans, inn pran distans, inn pran distans. Zordi, li pe ekout egare. Zordi, li pe al fer djouma deryer bann egare. Selman, li pena figir pou vinn montre isi, parski touletan li tir defo isi. Touletan li tir defo isi, sa pa bon, sa pa bon, sa. Li fini koz avek tou dimoun, li fini al fer so palab avek tou dimoun. Aster ki figir li pou vinn montre isi? Alor, fer atansion. Fer atansion. Mankman nou tou pou ena, me selman se sa konesans la ki nou bizin gete. Se sa ki nou bizin pran, ki nou bizin pran kont. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou e li fasilit nou pou tini ferm lor sa din la, li gid bann ki'nn tom dan legarman, bann ki finn gagn dout, pou ki zot retourne. Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou kont tou bann maladi leker ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou pou tou nou bann pese ki nou finn fer. Alor sa se explikasion de sa hadith la. Alhamdulillah, nou finn termine. E nou inform bann frer ki pandan, e nou inform bann ser plito, pandan 2 semenn, pa pou ena leson. Setadir le 12 e le 19, pa pou ena leson. Inshallah, nou prosenn leson, li pou merkredi le 26. Li pou merkredi le 26 novam, inshallah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou, Allah li fasilit nou. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.